kami ni debatan na sumurong siya sa luhod na roha. Ima na mga ramuti hati-hati dokot pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amin. Horas marihita. Buka mabibirta. At tani debata barita na uli na marsaor di tunga-tunga di minggu padua hodung Trinitatis. Laos di mingguon patupa pesta pembangunan kuriaon. Opartu na tersurat di acara tahun Trubuk jamita naung di suraton sian sadara raja bidu 10 siang mamuka mai sian ay 15 sahatu 20 sada di bibil nami halaman 460 sada pada Nairobi. Ulangi hame madok sadara raja bidu 10 siang mamuka mai sian ayat 15 sahatu 20 sada. Huja hami madi tonga-tonga ta pai hudi utamu ma di rohamu. Alainin na jahuba matu ibana. Mulak maho tu dalam muhian tu ke Damaskus. Laho maho tu si jalamiyahi si Hasael bahen raja gumom-gom Aram. Miyahi dohot si Jehu anak ni si Nimsi bahen raja gumom-gom Israel. Miyahi dohot si Elisa anak ni si Sapat sian Abel Megola bahen panurirang sikatmu. Jadi manangise na malua sian podang ni si Hasael. Ikomate bunuon ni si Jehu mai. Jala manangise na malua sian podang ni si Jehu. Ikomate bunuon ni si Elisa mai. Akup ni tinggal lope hubay di Israel 7,000 halak. Saluhut na iyakan na so mga lopit ulunitot na marsob batu baal. Dohot na sodung mangumma ibana. Dungi mardalam ma si Elia si ani gabe jupangsa si Elisa anak ni si Sapat. Tongon maninggala ibana dohot 12 pasang horbo di jolona. Ibana sendiri mangolat-olat pasangan na pa 12 koni. Dungi didapoto si Elia ma ibana laos dilikupos sape-sapena tu ibana. Dungi ditadiko si Elisa ma akahorboi jala marlojong mangiguto si Elia. Didokma ulo asa ujolo mangumma damang dokot dainang asa huyuh toko. Dunginin na si Elia matu ibana laho mahomulak. Ayah hadon ako ba inito ko? Dungi mulak maibana siya labong na jala dibuat sa pasang horbo laos dipotong idoy. Ula-ula ni horbo ido dipake marmasak juhuti. Jala dilehon panganon niyaka na posona. Dungi borhat maibana mangihuto si Elia. Gabi parhalaluna. Ido hata ni itu harta barita nauli na marsaor di tonga-tongata di mingguta sadaryo. Di hamuna manami na namin ang naposobulong na hinakolongan ni Tuhata. Di pangajarion ni Huriata tung takasdo di sosoy ima taringot tu parsobaon manang pelean tu debata. Unok ni sude parsobaot tu debata imaroha na bulus pikiran na tigor manangbuy dohonon nami ripun ni parsobaot tu debata di bagasan pakokopon dohot panubusyon nai totong ikor-rikot satia laho mangihuton dohot makubasi
Tuhan. Alani amang topik minggu di bagasa sadarion dohot di hamu saluhutna takas didok di si satia mangikutot dohot makobasi Tuhan. Sahalinai hudok kami unok ni saluhut pamuziota dohot saluhut peleata tu debata dina tinobus na hita sia dosa dohot sian subia ni sibolisi satia mangikuton dohot makobasi Tuhan. Lani jalang maju amang inang na di saping mi dokoma satia mahita mangikuton dohot makobasi Tuhan. Unak ko lang marsi jalangan iko ni dodo. Ay, tobi minggu doi. Ayong ko lang marsi jalangan ika pepehita dumeng ga marsi jalangan. Salina yamang inang na di budi, do na di luar. Nang pay luar hamu. Tong do jonok kamu tu Tuhani si do Tuhani. Sahalinay hudok kami satia mahita mangihutot dohot makobasi Tuhani jalang na dia birang do siya umi. Maulia tema dia kamanami dan nami. Inilah bagian komitmen yang harus kita lanjutkan dan tunjukkan di dalam kehidupan kita setiap hari. Orang yang mengenal bagaimana Tuhan menebus hidupnya, orang yang mengenal bagaimana Tuhan mengorbankan dirinya, mampu setia mengikut Tuhan dan melayani Dia sesungguhnya. Khobar tutur pukon molotaida konteksna kecewa do si Elia ala parporangan na dohot nabi-nabi Baal. Siap topi mingguan boy taida sasitong na dalam mengikut Tuhan harus benar-benar mampu memberikan hati untuk melayani. Alai dia naneng berengot tadi sona ada faktor kekecewaan Elisa dan bahkan satu yang mungkin boleh kita lihat kekecewaan itu tidak selamanya bahkan dia harus kembali ke jalan sebagaimana ditentukan dalam ayat 15 ulak mahu itu dalam waro mang inang atik na ngadong dohamu manibil sa mingguon ate unang sa mingguon atik na dong dohamu naking manibil tarlumubi ba ni diyaw nate baru nang marsi songgaka kamu naking ala ni ruduk ni ulau-ulau. Artinya dalam firman ini ketika kita lihat sebenarnya yang dialami Elisa yang luar biasanya dia dijumpai Tuhan. Emarwa oyon. Dia benar masa songoni. Molotaida di bidu 10 alu tak kasihan do disi para loana si Isabel dohot Raja Ahab. Isabel itu melakukan sesuatu tindakan yang menguasai Raja Ahab. Kaina te suatu ngadongi Raja Yamatana. Akaina ate jangan betul-betul mendominasi apa yang disebutkan hakikat ama di tengah-tengah rumah tangga. Baca Alkitab, ama itu tetap menjadi kepala rumah tangga. Dakya Alkitab mengorai umaju istri. Dakya Alkitab lebih dominan pengaruh-pengaruh yang mungkin dari segi apa pekerjaan. Tapi soal rumah tangga, ingat inang. Ayah, bapak itu sebagai kepala rumah tangga.
Dari faktor Alkitab sangat menggambarkan ketika Allah menciptakan manusia dari tulang rusuknya diambil dan diciptakan perempuan. Itu sebagai falsafah yang benar-benar kita miliki juga para pengajar-pengajar teologi kita, menggambarkan perempuan yang sukses bukan perempuan yang mampu merajai suaminya. Perempuan yang sukses bukan perempuan yang mampu melakukan apa yang mungkin luar biasa tetapi membelangkangkan suaminya. Perempuan yang sukses, hai istri-istri, tunduklah kepada suamimu. Nang terbangga muati suami ate. Kita pekor rekok do bercermin kepada Alkitab. Unang bercermin tu adat, unang bercermin tu budaya. Cerminkanlah hidupmu sebagai bapak di tengah-tengah Alkitab. Molo didok kondisi unang gitali sadahal na pasti. Berjuanglah melakukan tanggung jawab sebagaimana esensi dan hakikat seorang ayah di tengah-tengah rumah tangga. Diturupukon molohu bahasami saotik taringot tu Isabel. Di bagasan keadaan nasai totong ngoluni si Elia marbutihi ala kerasni persoalan naniadopan ni ibana. Molo di bidu 10 alu takas dodisi ada peperangan dewa yang hidup, ada peperangan Allah yang hidup dengan dewa Bal maksud kami. Di baim madisi panutungon ni persobaon. Didok di bidu 10 alui sampai manortori terus nabi-nabi Bali. Alai dang rodewa nai mangalang ima persembahan nasida. Hape holam martangi yang si Elia, alai Tuhan patuduh mahode batana mangulu pitoro api disambar habis sude juhud nadi persembahon naik. Dan saya disiamang persoalan on. Adong perjanjian ni nasida tadai senamonang dia harus dikorbankan. Dia harus mengorbankan yang kalah. Di sesiati bana ma 450 alak. Nabi Baal alai dungsai. Saya manosak matorus si Isabel bahkan melakukan sesuatu yang mungkin sangat sulit dihadapi. Menyingkir maibana tu Damaskus. Damaskus posisina nunga tuje kudai. Alanidang boy besa sitong na si Isabel bertindak karena dia sudah tinggal di Damaskus. Di si marode bata ay marhua hotuson. Kecewa maibana di patorang ibana. Nunga berjuang au. Nunga hubain hati goran. Alailas di pasobu debata au gabe ko boro tau sian inganakku manopot ingananon disima didok di ayat 15 takas hujahahami sahalinai asalam nal didok disi alai ninda jahoba majuibana mulak maho tu dalam muhian tukan Damaskus. Ahado na boy berengot tamang inang di tonga-tonga ni turpukon. Na perjulo pergilah kembali ke jalan Damaskus. Dang pola tasadari amang inang perdalanat tasipata lilu. Dang pola amang tasadari di tonga-tonga ni ulaut ta perdalanat talilu. Dang pola tasadari di tonga-tonga ni keluarga hita lilu. Dang pola di tonga-tonga ni usaha na dong tabaen lilu hita. Dang patar bengoluta mangiutod dohot melayani Tuhani. Inilah yang sebenarnya ada rikot di tonga-tonga ni ngoluta introspeksi. Bercermin di dalam perjalanan kehidupan setiap hari. Didok di tonga-tonga ni turpukon si Elia ikomulak naeng dohonon na iya manginang
panggilanmu ketika kamu tidak bercermin. Boleh menyasar ke kiri, boleh menyasar ke kanan, boleh juga menjadi hal yang mungkin boleh kita lihat dalam perjalanan kehidupan kita secara pribadi. Sotong gabe tumpat dalam mi, dumpe tumpat gabe di botol homa, nggak salah HP. Molo didok taringo tu panggilan di tengah-tengah diturbukon. Kembalilah ke jalan yang benar. Berarti dalam panggilan itu ada komitmen. Berarti dalam panggilan itu harus jalan lurus. Berarti dalam komitmen harus ada yang benar-benar. Di tengah-tengah ningolu tapatron. Orang yang selalu bercermin dengan firman Tuhan, ingat, walaupun ada rintangan, walaupun jalan berbatu dan berkerikil, dia akan mampu berjalan dengan kehendak Tuhan. Orang yang selalu hidup dengan firman Tuhan, walaupun banyak penderitaan, banyak kesesakan, bahkan penyakitnya juga mungkin stadium 2, stadium 3, bahkan stadium 4. Tetapi orang yang sudah berjalan dengan Tuhan, mereka kuat. Karena itu himbauan di dalam firman ini, pergilah kembali kepada jalan yang benar. Donanaing pergubul honot tadi sih. Unang pangasahon amang inang. Pikiranmu, kemampuanmu di bagasan perjalanan. Unang pangasahon amang inang hali-halim di tengah-tengah di perjalanan ningolum. Boido masa kesulitan di sido sasitong na debatarap pita merdalan. Boido masa mulus alai di dia dohita na merdalani rap dohot sibolis dohot akka hagogo na acakatoni. Artinya tanda kita berteman, tanda kita bersahabat, tanda kita berjalan dengan Tuhan bukan soal kemulusan, bukan soal semua berhasil, bukan soal semua sukses, tapi tanda orang yang berjalan dengan Tuhan, setia mengikut dan melayani Tuhan dalam gempuran-gempuran apapun, dalam penderitaan-penderitaan apapun, dalam semua apa yang menjadi tantangan hidupmu. Ketika engkau kuat, di situ kau berjalan bersama dengan Tuhan. Amin. Alani molo diberek kamu sahalak amang tabunya nate. Pikiri ma ati na sorap dohot Tuhan ido ibana mardalan dohoti. Ati na rap dohot hagogo dohot waso dohot akan nasing ido ibana mardalan. Setia mengikut Tuhan, setia melayani Tuhan, bukan soal kesuksesan, tapi dalam penderitaan apapun, ingat mah, molo margogo ho mangadopi molo margogo ho manuntas soni, molo margogo ho laho pasai honi. Disitulah hebatnya orang percaya, sebagaimana dikatakan orang-orang benar. Orang percaya tidak pernah berjalan sendirian, tetapi dia disertai Tuhan. Napaduahon siat turpukon, jangan putus asa. Ido diso masih ada 7.000. Molo tabereng secara psikologi husuli kitami memang kekecewaan ni si Elisa di son na dirajumi ibana dangarong benongan ni bana. Sude naing mangalo tu ibana, HP kasih tongat dona naing pinaojak ni ibana, HP kepercayaan kepada Tuhan dona naing pinataridahon ni ibana, alai dirajumi ibana, nunga sude sange maralo tu ibana, nunga sude naing makasogohon ibana, nunga sude naing membenci, bahkan mungkin mau berencana menghabisi dia. Apa di dok debat tadi son? Adong dope 7.000 halak. Maksud nami 7.000 halak.
Ya doh amang merasa pujung di perdalananmu. Ya doh amang merasa pujung di bagasaka porsiamu. Atau mungkin kata-kata yang mungkin sering kita dengar. Unang gabi pamaulhu ni hutom mana masaon. Unang gabi pamaulhu, kita seolah-olah mau berjalan dengan apa yang disebut salah. Kita seolah-olah mau mengikuti dan bahkan kita yang dahulu memberikan pikiran hati kita. Melalui dokon debatatu si Elia di tengah-tengah di Turpukona dong do pepitu ribu. Sadana naing dokonot tadi si. Memang dalam suasana boleh kita berpikir kita hanya sendiri. Memang dalam kepenatan kita boleh berpikir. Memang holan kita sendiri dona menghadapi. Alain-alain dohonon ni debatatu si Elia. Selain au adong do pituribu. Manang sebaliknya. Selain na pituribu iku mo godoau ido nanaing dohonon ni debata. Ala pesta pembangunan do nate. Sian nahu alami membangun memang rikok do godang colma. Sian nahu alami membangun memang rikok do dorongan dari luar. Alai saya turpukon naneng dohonokku. Mari panitia yakini dirimu. Kalaupun tidak ada topangan dari luar, yakini dirimu. Si pahata lu jadu iba mengarahon. Taringo tu parpestanon. Ngasai terus sinosohon segala sesuatu yang dilakukan di gereja, janganlah itu karena karya ini. Tapi karena karya ini, Menenkor pun bernyanyi karena ini. PPD pun bernyanyi karena ini. Sesuatu yang kita persembahkan di gereja juga dari ini, jangan ini. Ingat mamang nasaulaon na pinaujak marhite roha, nasaulaon na pinaujak marhite pegumulan, nasaulaon na pinaujak marhite perenungan yang benar-benar dari hati, tanpa kau sadari di situ dikuatkan Tuhan. Sehalina kudoko kami amang inang. Dalam membangun ini benar-benar harus kita pahami. Karya Tuhan itu bukan menguatkan dari luar terlebih dahulu. Karya Tuhan itu menguatkan diri kita terlebih dahulu. Alani berek kamu. Orang-orang yang sukses sekarang bukan karena pintarnya, tapi dia tangguh melawan terus. Sianido pahami. Orang percaya tidak pernah menyerah. Sianido pahami. Orang percaya tidak mengenal kata-kata yang disebutkan angkat tangan handsome. Jika disebutkan dalam pemahaman teologi handsome berarti angkat tangan kepada Tuhan minta tolong, itulah yang paling tepat. Di tengah-tengah di Turpukona dong do 7.000. Sadahal na pasti na naing dohonon na. Elia diyakinkan memang yang terpenting bukan 7.000-nya. Siapa yang terpenting? Diri kita. Elia sendiri. Ho peamang inang molotung adong penaboy pangasahonomu. Ingot madang rikoti narumikot jumolo dirim gogom huasom pikiranmu perenunganmu semua apa yang disebut hati ini. Inilah yang penting. Ada kita lihat orang yang kuat, tetapi karena topangan orang lain. Ada kita lihat orang lemah, tapi karena tumbuh dari dirinya sendiri, dia akan sukses. Alani rikodo topangan ni halak nariko tama amang inang. Nasubudu kita memang ditopak kalak terus, ditogu-togu, dipahudul, sude dilehon. Tapi ketika seperti itu iman berarti aha, iman yang goyah dan tidak kuat.
ala pesta pembangunan don ate na pituriwi petong rikot nakikudok parjolo molotung adong pe 7.000 na nangiya kita non di debatasi dia harus mampu menyelesaikan persoalan ini ngaron waingon na 7.000 nate PPD bungguan nama omana 7.000 ingot tamu man no panitia lobi 8.000 kekuatan ni HKBP dia teh tapi yang nauli nyot dia teh rekrut lobi 7.000 kekuatannya lakonan non apalagi do PPD olo mana 14.000 2 kali lipat barani doamu tapi yang nauli barani idot tong dah yakin doau dang polan no dihita lilangi dia lakon masuri lilangi sahali na hudok kami amang di bagasa pikiran na songoni si Elia na naing dohonon di debata adong do pe 7.000 soal jumlah itu sedikit tapi yang diinginkan Tuhan Elia harus benar-benar lebih respect dengan dirinya hagogoonna haboyonna tangiyangna pikiranna sude ngoluna ido naing parjolo bangkit tonon ni debata dakubo to amang inang adong persoalan munuain dakubo to amang inang gudang pergumulan munuain alay hubereng siap pardoh pakamunay herna gudang do persoalan musudi aka buhi-buhi songon na buhi koddo dangong pola bedata penuh persoalan hari Senin, penuh persoalan hari Selasa, penuh persoalan hari Rabu, penuh persoalan hari Kamis, penuh persoalan hari Jumat, penuh persoalan Sabtu, juga hari Minggu masih penuh persoalan. Hola di dia nona song persoalan tarida, hola di tanggal muda do pas majalo dagang persoalan ini. Alani sadahal na pasti margite turpukon setia mengikut Tuhan, setia melayani Tuhan, berdayakan dirimu dulu. Di tengah-tengah di Uriaun, mari kita sama-sama memberdayakan itu yang disebut swadaya. Mampu memaksimalkan kekuatan diri sendiri, mampu memaksimalkan pikiran sendiri, mampu memaksimalkan apa yang kita miliki sendiri. Dan bahkan tanpa disadari Elia, ada 7.000 orang yang belum menyembah Baal. Molo di halak batak omma gugu naso pola tasadari jala ido di doko nak kasih tua-tua rim nitahi do guguna namar lapatan kerja sama dengan 7.000 orang Elia pasti akan menghasilkan yaitu hasil yang maksimal. Nah patuluhon siat turpukon di bagasan panggulmiton ni ngoluta takasdo di igil lebata menghadapi masalah tidak menghindar apalagi lari dari kenyataan. Nahu parsiajari hamya manginang ciri-ciri orang yang tidak berhasil adalah lari dari kenyataan. Nahu parsiajari ham yamang inang ciri-ciri ketertundaan keberhasilan yaitu lari dari apa yang disebut tanggung jawab. Di tengah-tengah di turpukon di halomoh debatasi Elia ubana di doko mulak mahotu dalammu sadahalna pasti di bagasan pakatayon ni debatatu si Elia sadahalna boy kon sosoata dirita menghadapi persoalan harus mampu sebenarnya di dalam kehidupan kita tidak mengambil jalan pintas. Alai manotong marsihohot di bagasan huasot dohot gugun ni debata. Manotong di bagasan pangajariot dohot panuturion ni debata.
Memang dang terpangasaho kita ngoluta alai sadahal na pasti adong dugugo di bata na manodangi roh hanang pikirat mangajari dileho bisuk dileho saluhut na kanarikot. Karena itu Elia sebenarnya dalam firman ini ketika dibicarai oleh Tuhan sadahal na pasti disi ikon boy ibana patuguhor rohana iko boy ibana meyakinkan dirina iko boy ibana pahoton pakirimod dohot posni rohana. Dalam menghadapi masalah tidak ambil jalan pintas. Dalam menghadapi masalah tidak mau lari dari kenyataan. Orang-orang yang selalu menghadapi persoalan-persoalan hidupnya dengan kekuatan dohot marhite gogoni di bata. Di sido gabe hamonangan di gulungan. Kebetulan di minggu-minggu natuari tapapora do na posubulung ta jala huda poto kami do natuari nasida tujetun laho mangadu memotivasi nasida laho memotivasi nasida hudokon pejuang itu tidak pernah melihat orang dari belakang. Pejuang itu tidak pernah menghindar kalaupun ada persoalan, kalaupun ada benturan, kalaupun ada kerikil. Jiwa patriot, sportivitas, hudoko kami tunasida. Hadapi apa yang disebut rival, hadapi apa yang disebutkan lawan. Tapi satu hal yang penting harus kita imani. Dalam pertandingan ada disiplin. Dalam pertandingan ada yang kita tuju. Dalam pertandingan ingat, semua harus menuju kepada kemenangan. Songon iman niya na manginang di tonga-tonga ni ngoluta. Molotung tado pipenuaing parhusor ni zamanon. Molotung tado pipenuain parhusor ni partikian na disebut jolma artifisial. Tapi satu yang perlu kita pahami, kita tidak mungkin mampu menghindar, kita tidak boleh menghindar dari kehidupan apa yang diajarkan Tuhan, menjadi lari dan bahkan apa yang mungkin dipergumulkan Paulus dalam Rom 12 itu unang sarobak kamu dohot portibion ido na yang tarias sonon nami itu kamu hamanginang pardalanan ningolum maol dieto ko gabe sarobak ko dohot portibion pardalanan ningolum maol gabe sarobak ko dohot akas suasana dari portibion bahkan mungkin menjadi kita pemicunya boy do masay di tonga-tonga ni karejo boy do masay di tonga-tonga ni usaha boy do masa di tonga-tonga ni aka ulaun-ulaun karena persaingan sangat luar biasa sehingga kita tidak lagi berjalan dalam keinginan Tuhan. Naparpudi sahali napaupaton napatartay da di tonga-tonga ni turpukon. Misi harus terus berlanjut. Tugas harus terus berlanjut. Pajupang maibana do si Elisa. Sapat ton ibana ma sape-sapena. Lukuk matubuhi ni si Elisa. Di do si Elisa ma permisi majuau tu damang dohok dainang. Mangummadamang dohok dainang. Jala dia perpu dia hadi patorang di si dibuat si Elisa ma horbona na sapasangi aido di pehuti bana ido di ulai bana dungi dipotongi di parleho ma itu akaparangan na dungi hama dilanjut to ni bana ma ulaon na laho mangihutot Tuhan amanginang suatu ngadong do na mangajal ho di tonga-tonga na ulam mo gabi maolo ho setia mangikut Tuhan. Amanginang soto nga dong do namanay si majojak mo gabi maoloho ro maparsobaho ngulum maparsobaho dirim gabi mangihut to dohot malayan itu ani ibarat kapal
Kapal yang terus tertambat, walaupun bagaimana daya yang dilakukan untuk bergerak, tidak akan mungkin bergerak. Satu ngadong do songoni hamu amanginang di tonga-tonga ningolumu. Elisa nyata langsung dipotong dan alat-alatnya dibuat manutungi. Itu boleh kita interpretasikan, dia tidak kembali lagi ke situ, tetapi dia setia melayani, setia mengikut, setia mempersembahkan hidup untuk melayani Tuhan. Hamua kadong aparhalado, unang gamua hamua mang inang di haparhalado non. Hamua kadong aku menengkur. Jangan alang dalam mengikuti apa yang disebut mempersembahkan diri kepada pelayanan Tuhan. Ahana neng dokono nami di si parjolo tu parhalado. Molo sesia bulus ni roha kita makubasi, molo sosian kesetia kita makubasi. Tentu yang didapat orang mungkin kita tidak dapatkan. Hanya orang-orang yang tulus, hanya orang-orang natigor makobasi debata. Ido natakas majalo asiasi dohot pabahenan di debata. Na luar biasa sian halak na asing. Makanya kesetiaan itu walaupun sulit lakukan. Makanya melayani Tuhan itu walaupun sulit lakukan. Hanya orang-orang yang setia. Teok ma tupelmu rodi saliling. Karena bingung kamu amanginang parhalado, nairenukok kamu donay. Apapun amanginang tugas pelayananmu di gereja ini, satabi 10 hari satabi, koster pun harus menunjukkan kesetiaan. Koinonia, marturia, pengajar sekolah minggu, pengajar napasobulung, dirhen, semua yang berperan dalam mengambil pelayanan di gereja, ingat amanginang, sotungga mua ho mangulahoni, alai marhite pergumulanmu, marhite tangiangmu, marhite perenunganmu, ingat mungkin ekonomi, mungkin materi tidak dapat, tapi anak-anakmu akan terberkati. Amin. Muluadong dope amanginang nagamua, baik panitia pembangunan maupun panitia pesta sotung dieto komeneki, sotung dieto koi met-met, alaina met-meti, molo di parsobaho kodoi, sian kesungguhan napatar marite gogo, perenungan dohotang yangmu ingot mabel gadoi di debata amanginang. Jangan kita pikir besar sama kita, tapi kecil untuk Tuhan. Ay para sa sope si belgani itong tak na me doaw di julo ni Tuhan inwahin. Muluboy hurenuk ko ni hamupe ko boy do berenuk ko ni. Ay dang tabo na hudulon na julon. Isi pa isuk tabo na hudul julon. Alay sa tong tae tong dohita belga di dirita. Hape me di Tuhan. Sotong tetong donga luar biasa kita dituhani, HP met-met dituhani. Rakmah kita mang markangi yang tutuhani. Di bagasa sadarion Tuhan hati na mek-mek dua tutualani habel go kuetong. Dang gajang bedohonon nami. Di pasu-pasu debata mapestaon. Didongani masudi panitia, didongani masudi ruas, didongani masudi akka pelayanan. Ingat, mungkin kita menganggap kecil apa yang kita lakukan, tapi ingat, jika besar itu untuk Tuhan, itulah yang diinginkan Tuhan. Jika besar itu untuk Tuhan, itulah yang perlu kita tuju. Laniri punan nami ma, setia mengikut dan melayani Tuhan. Jika kita sudah tersesat, kembalilah ke jalan yang sudah ditentukan Tuhan.
Jika sudah mungkin melenceng jalan kita, ingat, kereta yang sampai ke tujuan ketika mereka benar-benar berjalan di rel. Orang-orang yang sampai ke tujuan ketika mereka berjalan dalam aturan dan firman Tuhan. Yang kedua, jangan putus asa. Nanaing dohonon ni debatatu si Elia, kemampuanmu pun masih bisa mengatasi itu. Borhat maho, miyahi maon, Indonesian. Ahanan yang dohonon nami, orang yang sukses, orang yang semaksimal mungkin mengaktualisasikan dirinya. Siap pikiran ahanan yang dohonota, heasa ada pembicara hubigi. Ay sugarikna satonga peta pakeoninna. Satonga ido ibana aundo jolma mamakeo kola 10% do pakeon. Ido ibana sugarina pe satonga ipakeon berpikir satonga pe 50%, semua orang Indonesia pasti sukses. Nasipata do 10, 15, 20 tak kuota nanti kosi alai sela pupahami. Ai dora gudang do dihamion tersia-sia songoni. Saya madirajumi rohaku, boy masa doi narohaku. Na mangihut mamuse. Misi harus berlanjut. Nyata Elia isa patonibana sampai nai. Gabe mangului ma si Elisa ditutungi ahan yang dohonokku. Orang yang sudah benar-benar mempersembahkan diri kepada Tuhan, mempercayai Tuhan, mengimani Tuhan. Jangan lagi tinggalkan Tuhanmu. Jangan lagi berspekulasi tentang iman. Luruslah dalam iman. Benarlah dalam pengharapan. Kuatlah dalam komitmen. Orang yang sampai ke tujuan, ingat, adalah orang yang berjalan dalam rel. Dipakai debatado kita sudia manginang. Semua, orang kecil, orang besar, orang kuat, orang lemah. Orang memiliki uang dan tidak memiliki uang. Tapi ingat, butuh komitmen, kemauan, dan kesetiaan. Amin.